sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui añárar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík March 2026, ziín Israel edde Amerika Iranor dormiyanor mazé mukabela ókkol soledde, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín Amerika ar Israel asé, itarar torfóttun lagatar Iranor uore beca beci hámla ókkol goredde, yiánor iyó dahá zar. Ar endilla beca beci zaga ókkolor mazé hámla goredde, héçe beci beci pablikor zaga ókkol ar iskul ókkol ar hospital ókkolor mazé hámla gorí beca beci manúic morer ar zohóm ódde dahá zar. Ar híinor juabdarir mazé Iranor torfóttuno endilla hámla ókkol gorer. Ar endilla Amerikar torfóttun elan goijjé de híba mutabek tará endilla 8000-or uore foijjonto hámla ókkol tará cúru lótiyóre goijjé. Ar héçe bútore ziín residential building ókkol asé, iínor mazé yó hámla goillé tará military target or mazé goijjé en hoiyóre yó elan goredde dahá zar. Kintu iskul, daktarhána ar pablikor market iínor dá hótom ói zargói de yó dahá zar. Ehá, iínor juabor mazé ehón binna 80 nomboror diba niki hámlar kurasi ibáre, ódde Iranor torfóttun hámla goijjé, ar ziín Israelot baade Amerikar base ókkolor mazé hámla ókkol goijjé, ar ziín niki strategic point ókkol, military center ziín niki Israelor mazé asé de, Folostinottun kobza goijjé de zaga ókkol, ziínot military gáñthi ókkol, baade training center ókkol, ar endilla operation room ókkol, headquarter ókkol asé de, iínore target goríyore hámla goijjé, zibá True Promise 4 buli hoi asé ibáre. Ehá, ziín niki zaga ókkol asé ar hámla ibáre Muhammad Dalband hóde ibá dá ar zedún niki endilla truck driver ókkol asé de, iínor moutor bodolar mazé hás goríyore hámla goijjé, ziín Hizbullar ar Lebanonor mazé pablik ókkol, bekosur ókkol moijjé de, iínor bodolat buli hoiyóre yó nam diyé. Ehá, operation ibár mazé military command ziín niki Israeli military ókkolor asé, ziín Safad buli hoiyóre Israelor town ziyán niki asé, yiánor uttor dháki military command center baade endilla commanding officer ókkol ziínottu niki hámla ókkol goríbolla command center yiánottun order de, ar híanottun dere dere foóñsa fore fous ókkol hámla goríbolla eçe eçe foóñsa agagura, hás goríyore Folostinor borderor mazé ziín niki hámla gorer, híin ibánottu goredde yiánolla buliyóre juabdari hísabe diyé. Ehá, endilla operation ibár mazé yar age elan goijjé de híba mutabek, ziín niki masum bacca ókkolor kotol goróiya ókkol ziín Amerikar dá Israel asé, itará dolo de héndilla military zaga ókkolor mazé hámla goijjé, ziín niki Folostinor mazé zaiyóre hámla goríbolla buliyóre tarár torfóttun kucíc goredde yiánor dóri. Ehá, hás goríyore target híinor mazé rajdán Tel Aviv, Israelor, baade Háriya Cómana, baade Beni Brak, baade aró endilla military armyr ziín niki base ókkol asé, iínor mazé hámla ókkol goijjé. Ar ziyán niki Tel Aviv rajdánor mazé hámla goijjé, yiánor mazé 3200 foijjonto Iranor drone or dá missile foijjé, ziínore tará multi-layer air defense system táile yó ruki no fare, ar direct zaiyóre foijjé, ziínor mazé endilla beca beci nuksani ókkol military target or mazé óiye, ar endilla military zaga ókkol, samanor gudam ókkolor mazé fori beca beci fuitte, ar ziyán niki Háriyat Cómana buli hoi asé de, yiánor mazé yó diyan gáñthir mazé foijjé en hoiyóre yó endilla hóbor mutabek dahá zar. Kintu Israelor media ókkole hoódde endilla kessú foijjé de asé, honó dóno nuksan no. Kiyólla iín beca diye beggílin Military target de hísafe military moille tará moijje buli nohó, ar híinore luwaiyóre raké de yíanolla híinore media mare no ane. Eha, zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun endilla elan gorédde, añára larái ibáre zitti, eha dettót mare Irane hórai no fare, ítara razinama tebilot mare aiyóre óibolla, surrender goríbolla toiyar óiye, en hoiyóre, endilla Donald Trump or torfóttun public or support faibolla buliyóre, endilla misá hotá ókkol hoódde yíanor yó dahá za. Eha, endilla larái ibáre tíya goráiyóre tebilot mare mamala hál goríbolla hás goríyóre, ziín Turki, Ijip, Pakistan, itará tiní dec miliyóre uggúa razinama goríbolla buliyóre toiyari goré 24 góntar bútore Pakistanor Islamabadot mare alok goríyóre uggúa mocora óit fare, yáto 48 góntar bútore en hoi Pakistanor torfóttun elan gorédde dahá za. Ar Amerikar White House or torfóttun endilla Amerikar media ókkolot mare hoódde híba mutabek becá-becí report ókkol loiyóre Amerikaye larái tíya goráibolla 15 wán foijjonto corot Iranore diyé en hoiyóre yó hoór, ar corot híinore endilla Iranore Pakistanor átot mare, Turki edde Ijip Pakistanor e tiní decor átottun Iranore diya faiyé en hoiyóre yó hoór, ar 48 góntar bútore boitók uggúa óit fare en hoiyóre yó hoór. Eha, endilla ziín niki Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttun larái tíya gorái féler baade tebilot mare mamala mocora soler héen hoileyó, ítar hókumotor torfóttun paramilitary ókkol becá-becí ódde Arob decot mare foóñsadde dahá zar, ziyán 31 marine jaáñs asé, yíanor yó endilla foóñsaiyé, ziyánot mare 2500 foijjonto fóos asé, ar 82 airborne unit ziyán niki asé, yíanot mare yó 1500 foijjonto fóos asé, ziínore hás goríyóre dec ókkoda zaga ókkol kobza goríbolla banaiyé dé héndilla fóos ókkol buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar héndilla ek dhákottu dómki der, ar dhákottu fóos foóñsar, ar dhákottu mamala hál gorír, héndilla yó hoór. Eha, ziín niki héndilla razinama óibo, ibá mare zibá Amerikar presidentor zamai, zibá Jared Kushner buli hoiyóre hoó, Jared Kushner baade hítar zamai areggúa special envoy Middle East olla Steve Witkoff, baade héndilla Amerikattún zibá niki dui lombor president JD Vance asé dé, itará tiní zon héndilla zimmadar ókkolor dol óiyoré mocora goríbo, en hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Amerikar Wall Street Journal ot mare leikké dé, ziín niki 15 wán foijjonto corot Amerikattún diyé dé, héçe bútottún héçe corot óilde, ziín nuclear program asé Iranor, iínoré sáf goríyoré borbad de féla foribó, hótom gorí féla foribó. Ar ziín niki uranium asé, ar nuclear site ot mare zedún cisbis ókkol, mal saman ókkol asé, iínoré Amerikaye loi félaibó. Baade larái ibáre hótom gora foribó hoilé, zibá niki uranium sáf goré dé Iranor meçittún ziín asé, iínoré hótom gora foribó. Ar héndilla ziín niki ballistic missile ókkolor program ziín asé, ballistic missile bana, iínoré tíya gorá féla foribó. Ar ziín niki mujahed ókkol asé, Arob dec ókkolot mare ítararé support gora ziín niki Iranor torfóttun asé, iínoré tíya gorá féla foribó. Ar ziyán niki Hormuz doriya asé, yíanoré furafur goríyoré arekbar kúli diya foribó. Aró héndilla becá-becí corot ókkol diyé, éçe bútore Iranoré Amerikar torfóttun ziín niki nuclear mabalar babote asé dé, zibá uggúa niki sanction maijjíl, iínoré Amerikaye tulí loi félaibó. Baade zibá niki civilian nuclear program asé, ibáre Amerikar torfóttun modot goríyoré gorí dibou buli hoiyóre héndilla yó lekédde dahá zar. Ar iínoré héndilla alok goríyoré goríbou dé nái, kintu zibá niki Pakistanor Field Marshal zibá niki Syed Asim Munir, zibá niki senior general Pakistanor military dhoóñr asé dé, ibár torfóttun endilla mazóttu táiyoré mamela yiánoré hál goríbolla kucíc gorór buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Israelor media ókkolor mazé lekédde 15wán plan diyé dé híin bos bana hoek mac foijjonto loraire tíya goráibolla eén hoiyóre yó hoór. Ehá iínoré abar Iranor torfóttun hoódde añára loraire tíya goráibolla proposal hotábattára hoóidde nái, eén hoiyóre yó inkar goijjé. Ar Donald Trump e hoiyé dé híin tarárgín tará hotá hoódde óibo dé eri, Iran loiyóre honó hotá hotá hoiyé dé nái. Ar Irane hotá hoibar endilla moksód ó nái, kiyólla añára endilla razinama tebilor mazé mocora, mamela hál goríbolla kucíc goiddé endilla duibar foijjonto thaimor mazé tarár torfóttun aiyóre hámla ókkol goijjé, yíanolla taráre biccác zaibar honó rasta nái, ar tará biccác zade héddur laikká noó, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín niki endilla lorai ibár mazé hás goríyoré Amerika edde Israelor hámlar zoriya Iranor mazé 1500 foijjonto manúic mori giyé goi, aró eçé military yó moijjé dé asé, kintu ínor babote nohór. Ar zohóm óiye dé 18,551 zon foijjonto zohóm óiye, ar héçe bútore hás goríyoré 55 zon foijjonto daktarhánar mazé ham goré dé manúic, eçé sair zon physician, dui zon nurse, ar tin zon emergency worker ókkol buli hoiyóre yó hoór. Ar endilla health care worker ziín niki asé, iínoré edde tará nosai nositi endilla añdá óiyoré duniyar kanun edde no mariyóre hámla gorí mari felaiyé. Baade endilla Iranor hámla Israelor mazé gorónor zoriya 18 zon moijjé, 4829 zon foijjonto zohóm óiye, ziín niki public moijjé híin Israele langoré uin nogoré. Endilla Israelor military homor mazé 4000 or uore moijjé eén hoiyóre yó kessú media ókkole lekédde dahá zar, kintu hókumotor torfóttun confirm nogoré dé hísabe yíanoré sóiyi detail zana no za. Ehá, ziín niki endilla Israelor military ókkol asé, ítara endilla misá hotá hoilé yó ziín tará nuclear site or mazé endilla hámla ókkol foijjé dé ibá kamiyabi hísabe Iranor torfóttun endilla monot goré. Ar ziín Israel asé hítarar torfóttun endilla public or zaga ókkolot maijjé dé endilla hoór, kiyólla taráttu nuclear asé buli hoiyóre híyan nohór, kintu 190 foijjonto asé eén hoiyóre duniyai elan gorér. Ar kintu tará híin misá hotá hoóat asé, ar híinoré duniyai saik gorí no farér Amerikar zoriya, kintu Irane ekkená gorí yó saik goródde eçé, ítara Amerikaye bol diyoré edún hámla ókkol goré. Baade Iranor hámlar zoriya Amerikar fous 13 zon foijjonto moijjé, ar endilla 200 or uore foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó hoór. Baade Bahrainor mazé dui zon moijjé, aró beca beci zohóm óiye. Irakot 160 zon foijjonto moijjé, baade 100 or uore foijjonto zohóm óiye. Jordanor mazé 28 zon zohóm óiye, Kuwaitor mazé só zon moijjé, baade Lebanonor mazé 1039 zon foijjonto moijjé, baade 2584 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre endilla elan gorér. Ar 1 miliyonor uore manúic gór sára bari sára ói giyé goi. Omanor mazé tin zon moijjé, 15 zon zohóm óiye. Kataror mazé 16 zon zohóm óiye. Dubair mazé ancto zon moijjé, 161 zon zohóm óiye buli hoiyóre yó endilla media ókkolor boyan mutabek ar tarár defence minister or torfóttun elan gorédde iínottun dahá za. Ehá ziín lorai ókkol tará possibility ziín niki asé, lorai tíyaibar honó mikká rasta dahá no zar. Fúañti fúañti Israele Arob decóre edde lorair mazé milaibólla buliyóre kucíc ókkol gorér. Iranottú lamba lamba misail ókkol asé, ziíne endilla Yurupot, Afrikat, baade United Kingdom, UK mazé, Londonot edde hámla gorít fare, eén hoi zibá niki Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, ítar torfóttun tula ókkol der, yiánolla Iranoré sáf gorí hótom goríbolla duniyai tíyattún añáráre sáñti do, endilla hoiyóre yó demand gorér fúañti fúañti. Zulúm goróilde Israel, kintu ehón tará Zulum hoiya boinne buli hoiyóre duniyare cíkayot gorédde yíanor yó dahá za. Añárar hóbor gin saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.